Hello, ripengrang. Welcome or welcome back to my channel. Na·song thumbnail-ko nikemna ma·signok, ia video maini gimin. Anga skangonin chanchiachim, angni jensalo 1 lakh subscriber gatgen, uno anga Q&A video-ko tarigen inemingmo. Sing·aniko aro aganchakaniko. Manede, aroba mija rongini anga nikade nika. Angni YouTube-o anga je video-koba post ka·oba manderang dingtang dingtang question-rang comment-o sing·e donangairamo. Dikemna angni Facebook page-oba, inbox-oba dingtang dingtang question-rangko inbox-o ka·e sing·aia, dikemna Instagram-oba ramo. Nigimin iade, uan na·songna iako cholkosan on·a gita dakaia. Na·songni sing·na sikanirangko na·song ia video-ni comment-o question-ko see donangpabo. Jedakode anga angni next video na·songni sing·anirangko anga video-o aganchakna man·a gita mo. Iasan ong·aia, ian angni first Q&A video ong·gen. Iade na·song bang·a angni video-rango dingtang dingtang sing·anirangko sing·aiani giminsa anga ia video-ko da·alo ra·baa aro skangoni aba chanchia. Jensalo angni 1 lakh subscriber ong·genok uno anga Q&A video-ko tarigen inemna mo. Dikemna mija 1 lakh subscriber-ba plus ong·jok. Dikemna iade uan na·songni je sing·na sikanirangko sing·anoba, YouTube-ni related sing·na man·a aro nigrike question-rangkoba anga best 10 ba 20-rangko select ka·gen. Select ka·esa, uarang select ka·esa, anga aganchakgenmo. Dikemna jerangan da·alo ba knalo mo, da·alo aro knalo comment ka·giparangkosa angade choose ka·egenok. Edit ka·naba, video edit ka·naba somoi nangajokano mo. Dikemna jerangan ja·man chakgenok comment ka·na ba question sing·na jerangan ja·man chakgenok. Haida warangnikode video edit ka·na man·janaba dongaha. Unigimin man·motingo na·song sing·na sikanirangko sing·bo. Anga warangni 10 ba 20 questions-ko anga select ka·emingna next video na·songna answer-kode aganchake. Iarangsan dikemna grongtaigen sal·gipa next video-o. Till then, bye bye.